ngeri itu memang moding keluarga ini barang gue ini sama sekali sangat ngeri. Jadi pengalaman mau mudah-mudahan mau coba berlalu jalan sehat meta sudi pinang hidup Tuhan ini namanya di masa ini corona ro si songon itu kita teh podcast selalu nama menonton semoga masih sehat kita dan tetong dirahmati Tuhan atau masih selesai corona asal kita beraktivitas langsung ini bolongan top yang nona kabar nami kalai nami di hutan pos marwamu matangnya kamu Tuhan ini pasal sudi urusan dari ruang munai tengok di rumah tangiang jala pasuruan muna orang doa amin yang mendukung kamu nak sebenarnya kami sama-sama berduka dong itu dia bang petong do songon itong memperjulu tong itu tak syakangan di Bona Pasewit molo songon pribadi sangat sedih mungkin do sebenarnya dang taratau dang boy laroha dang boy mula tong dulu itu niba nang untuk terakhir kali nang si berengon alai tetap maiba dili anak kadongan do ke keluarga semangat pas atong matangnya Tuhan asa di jalo tong itu on di jalan di Tuhan amin. Buwan namin ang ibotoku di bagasa tangi ang namin dan nalupa kami di narenggani nabi na hembi dan nalupa dang diboto ito nalojay mamikiri kami iboto mi asasahan sakap ni damagi jala taruli di naringgani asasahan sakap ni dainangi tujak balan nalomagi hamuro ito si paturu dalani di hami ibotomi di hami ibotomi borudo hamu molo di partubui anak dohamu di panbahenani ikoto dahono tusure geleng nami asari boto madok mauriate Tuhanmu nang tutuhani saur matua mahamu nang dohot laiki nang songoni surai poparami hino hata pasu
patududalani dihami ibotomi dihami ibotomi borudohamu molo dipertubui anak doamu dibambaherani ikotona hono tusure geleng nami asadi boto madok mauriate Tuhanmu nang tutuhani saumatu amamu nang dohot laiki nang songoni sude poparami idong pasu-pasu sia sude nahula-hulami iyo hata pasu-pasu sia sude